razón no entro porque soy bajoso, tomé un screenshot. A ver. Vamos a hacer una fogata. ¿Ya? Con esto de aquí. Son fósforos. Fósforos de seguridad. ¡Nosotros! ¡Ay, me ahogué también! Empezamos con la creación de la fogata. Tutorial de cómo hacer una fogata. Obviamente con supervisión de sus padres o algo así. Primero, 2 bloques. Ok, otros 2 bloques. Encima. No hay todavía no hay estufa, no hay algo para... Está bien. Ahí sí va. Se mueve tanto. Ahí va. Listo. Primera parte hecha. Vamos a ir con la segunda parte. La segunda parte. Parte 2. Ok, otro bloque. Esta vez en medio. ¿Sí? Tucu, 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 tucu. Y colocamos lo que va a ser el día de hoy, la estufa. Vamos a hacer una parrilla. No es una parrilla, una fogata. Una fogata. Hoy vamos a hacer una fogata. Hoy vamos a hacer fuego. A ver, ese fue el segundo paso, bueno, tercero. Vamos a hacer un cuarto paso. A ver, cuarto paso. Muy alto eso va. Quinto paso, no sé qué va a ser. Bueno, un bote. A ver, quinto paso, poner un bote. A ver, de preferencia que no tenga ojos el bote. O sea, de preferencia que sí tenga eso. Bebé, también es una chica. Yo creo que... A ver, Acomodar el tamaño. 1, 2, 3. No sé, a ver, problema. Sexto paso. Poner Se ve bien. palitos de maderita. ¿Me puedes mojar todo? Sí. No, todavía no. Séptimo paso. Tamales. Divino. Ver rico. También ricas, pero... Ponemos los 50.948 tamales. Más maderita. Que tenemos con lo que vamos a incendiar todo. Fósforo. Fósforo. Ponemos otros 500 tamales. Octavo paso. Otro bloque. Ok, cambiamos el bloque. Ahora vamos a ver. Ahora. Fuego. Fuego. Aquí está. A ver. Advertencia, esto solo se usa, lo del fueguito, esto solamente se usa con supervisión de padres o mejor si no lo hacen niños chiquitos, como yo. Mejor que lo haga un adulto, porque si no se van a quemar. Y para el lobby. Le ponemos elotes y es hora del fuego. Como
Repito, advertencia. Se lo va a realizar un niño que sea con supervisión de los padres. Pero mejor si lo hace un adulto. Uy, fueguito. ¡Feliz Navidad! Y ella no fueron a visitar a la gente. ¡Feliz Navidad! Ah, ni, no. No, no. ¿Qué es lo que estaban durmiendo? Ya huele a quemado. A ver. Por lo visto, el primero no funcionó. Aplicamos el segundo. Fuego control. Se apagó. No hay algo que se queme más fácil. Porque fíjate que no son. Con el aire, todo está agarra. Ahora sí, ha hecho la agua. Pues sí. No hay suave. Está bien, la primera que me era. A ver, último paso, le echamos agüita. ¿Fueguito? Uy, ese creo que sí jalo. Tampoco. A la par. No, eso no se cubre, ¿va? No. De casita de la vida. Fíjense. Es que sí hay viento. Comprobemos el viento. Si lo pones aquí, pues aquí en... ¿Dónde está el servicio de Ya te hace la cuestión. Se bugueó. ¿Cómo se desactiva esto? Y le ponemos burros adentro para que si cuando apretamos este se van a prender. Fueguito lindo. Uy, hay fueguito, hay fuego. Hay juego, no me pidas. Perro, ahí está el fueguito. ¿Soy yo o el fuego está apagado? Aquí hay pote. Palito. Yo creo que eso de meter más fósforos ahí adentro funcionó. Tienes uno pegado en la ropa. Dice. ¿Quitamos eso? Se lo coche. Se apagó. Hagan eso de meter más fósforos adentro. Eso estaba funcionando antes. Ahí va. ¡No respiren! A ver, por ahí se ve el frío. No, antes de abajo.
Y agarre, para que no se ahogue, no sé. Fogata check. Bueno, ese ha sido el tutorial de cómo hacer una fogata. Espero que les sirva para esta Navidad. Para que puedan quemar sus tamales. Para que puedan cocinar. Y comer tamales. Y cocinar. Ah, sí, sí. Bueno, hasta aquí ha llegado el tutorial. ¡Adiós!